Og þeir eru örugglega 400 og gestur hafa bara þess að ljósra bara tsing, skellti eftir sem bara slóða blóði. Ég trúi þess ekki, þetta var ótrúlegt. Þetta eru þetta langt best að byrja gest. Ég segi pabba, ég segi pabba. Seint í sögu, en eru mjög mikilvægar, eins og þið fáið nú að sjá.